Күндү биир дойдулаахтарым, биһиги тапталлаах биир дойдулаахпыт, Аан Дархаммыт 85 сааһын туолуутун Саха эрэ бүттүүнэ өрөгөйдөөн, үөрэн-көтөн туран көрсүһэр. Мин эһигини барыгытын кини 15 сааһын туолуутунан итиитик истиҥник эҕэрдиэхпин баҕарабын. Бүгүн түбэспитэ да үчүгэй эбит эбит. Биһиги хардарыта бэйэ-бэйэбитигэр үтүөнү баҕарсар күммүт диэн бэлиэтэнэллэр. Оттон олох аҕыйах хонуктааҕыта Россия президенэ Владимир Владимирович Путин Россия норуотун духуобунаһын бөҕөргөтүөҕүҥ диэн ыйааҕын тахтыбыта. Ити бары тыл этээччилэр биһиги биир дойдулаахпыт, саха норуотун бастакы президенэ Михаил Ефимович политическай, экономическай уонна үлэтин-хамнаһын кини доҕорбутун барытын кэпсээтилэр. Мин кыратык кинилиин музейга көрсө иһиллээн тугу истибиппин, тугу өйдөөбүппүн, билбиппин кыратык билиһиннэрим, кылгастык. Ити бастаан тыһыынча 990 сыллаахха кини биһиги музейбытыгар кэлэ иһиллэн, оччотооҕу өссө туох этэ, Аржентизм музейдан ааттанар этэ. Онно туохтуур этэ, кэпсээбитинэн кини туох диир. Мин Ити сүүрбэһис отутус сыллардаахха буруйа суох дьон буруйданан, репрессиялэнэн, билигин даҕаны тиллибэккэ иһиллэр дьоннору, ити оҕолор ити конфедералистары, дьиэтилэри билигин мин туруулаһайлабын диир ааттарын норуокка тилиннэрэргэ Дьол ону кыайдарбын, мин биир ситиһиим ол буолуо этэ диир. Ити туһунан били атын туохтарга этиллибэтэ. Онон ити кини улахан ситиһиитэ эбит. Уонна ити тоҕо итинник суолтаны биэрэрин кэлин өйдөөтөхпүнэ мин ити Байбал Ксенофонтовка кини улаханнык сүгүрүйэр эбит. Тоҕо диэтэххэ биһиги суверенитеты ылыыбыт, Оннук Россияны договор түһэриибит ити эрдэттэн, ахан норуота эрдэттэн государственностык найдык сайынна салайынар бэйэтэ кэтэҕэр тута иһиллибит эбит үйэлэргэ. Ол курдук ити итинник уһулуччулаах хамсааһыннар тахаллар эбит. Аны туран эмиэ эттэхпинэ Бу Михаил Ефимович саха норуотун духуобунаһын өрө көтөҕүүгэ туох да сүрдээхтик үлэлээбит эбит. Ол үлэлээһинэ кини суругуттан көстөр. Ол суругар буоллаҕына кини биһи музейбыты уруйан хаалларбыта баар. Ол онно бурдук диэн нуучалыы уруйбут. Дорогие мои земляки, любите, изучайте и гордитесь своей историей. Я убежден, мы поднимемся, возродимся. Хайдахтаах курдук кыһыл көмүс этиилэрин, тылларын. Итини хас барытын тус-туспа тутан Ырытар эбит буоллахха элбэх кэми ылыаҕа. Ол иһин мин бэйэм биир дойдулаахтарбар духовнас уонна культура үлэһиттэрэ этиэхпин баҕарабын. Михаил Ефимович ити тылларын олох остуолгутугар уурайыллан итинэн салайтарыҥ диэн. Инньэ гыннахпытына биһи духуобунаспытын, биһи историябытын, тылбытын, итэҕэлбитин сүтэрбэппитигэр олус улахан күүс уонна көдьүүс буолуохтаах диэн. Онон Михаил Ефимович хас итирдик афоризмнарын хомуйан ылан, аҕыйах сыллаахха биһиги кииннэми библиотекабыт ону хомуйан кини оҥорон таһаарбыта. Онон хос-хос ааҕан, хат-хат ааҕан, онтон кини афоризм, афористическай түннүк афоризмнардаах этиилэрин устан ылаҥҥыт, олох үөрэниҥ, үөрэниҥ, батыһыҥ диэн. Онно кини этэр Мы туох диэн поднимемся, возродимся диэн. Ити тоҕуон сыллардаахха кини уруйа хаалларбыт суруга. Ото тоҕуон сыллардаахха Россия үрдүнэн хайдатай бата дойду үрдүнэн ыһыллыы, тоҕуллуу, араас Улахан дьулаан кэмнэр ааспыттара. Ол кэмҥэ буолла саха норуота норуотун бастакы президенэ буолаары иһиллэр киһи ол курдук этиилэр этэ. Мы поднимемся, возродимся диэн. Хайдахтаах курдук инник эрэллээҕэй. Ол кини бэйэтигэр эрэ буолбакка, ол эрэлин, ол санаатын норуотугар тиэрдэр, норуота буолла, ону батыһан, кинини батыһаннар хайдахтаах курдук бу биһи дойдубутун киэргэттибит, тупсардыбыт, үлэлии-хамсыы үөрэнэ сылдьабытын. Онон тыһыынча туох бүгүн дириҥ биһиги уһулуччулаах биир дойдулаахпыт Михаил Ефимович Николаев 85 сааһын туолуутунан өссө төгүл итиитин истиҥник эҕэрдэлиибин уонна киниэхэ дьолу, өссө да алгыы үлэлии-хамныы сылдьарыгар баҕарыам диэн ыҥырабын.